Эргэ Саҥа дьылы көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһугар баянистар ассоциациялара тэрилиннэ. Ассоциация тэриллиитэ кэм ирдэбилэ уонна баянынан тыыннаах доҕуһуол тарҕаныытыгар улахан суолталаах буолуоҕа. Баян саха киһитин кутун туппут инструмент буолар. Кэнники кэмҥэ бу инструмены баһылыыр дьон аҕыйаан иһэллэрэ тыа сиригэр тыыннаах доҕуһуол тарханыытыгар охсор. Онуоха республика иһигэр баянистары үөрэтэн, иитэн таһаарар үөрэх кыһата суоҕа эмиэ оруолламмыта. Баҕалаах, дьоҕурдаах киһи соҕуруу куораттарга тиийэн үөрэнэргэ күһэллэрэ. Биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын баянистарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ, виртуоз-баянист Мичил Березкин тэрээһин ыалдьыта буолла. Кыра сылдьан Нуораҕана Александр Кузьмич Спиридонов диэн баарга. Вот ол кини учууталын диэхэ киниттэн көрөммүн уонна Николай Сорокинтан эмиэ үөрэнэммин ити Владимир Кузьминтан үөрэнэммин убайбыттан үөрэнэммин де бу баянист буолан үүнэн таҕыстаҕым диэххэ. Аллара Бэстээххэ ыытыллыбыт Эргэ Саҥа дьылы көрсөр тэрээһиҥҥэ улууспут нэһилиэктэригэр олорор, үлэлиир 15 баянист кэлэн ассоциацияҕа киирбитин туһунан туоһу удостоверение туттулар. Төһө да аныгы сиэринэн фонограмма, запись үөдүйбүт кэмигэр тыыннаах доҕуһуол ураты миэстэни ылар. Тыыннаах музыканы культураҕа төннөрүүгэ бу эстафета да буоллун, туох да буоллун. Онно ону непосредственно үлэлииргэ, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөргө, бэйэ-бэйэни өйөһөргө, материалы маннык атастаһарга, эстафета айдахан наадалаах былаас уопсанан үлэҕэ репертуар атастаһарга, бэссэргэ уонна вообще киһи баянист сөбүллээх буоллун диэн. Владимир Васильевич Кузьмин, баяны учуутала Валерий Ноев холобурунан баһылаабыт киһи бэйэтин кытары биир дьоҕурдаах дьоҥҥо күүс-көмө буолар ассоциацияны иилиэҕэ саҕалыаҕа. Ассоциация састааба хаҥыырыгар улахан болҕомто ууруллуоҕа, улуус баянистарын тэрээһиннэргэ кытыннаран, таһымнара үрдүүрүгэр үлэ ыытыллыаҕа. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.